kuna see NPK väetise panemine kevadel on tegelikult suhteliselt uus teema, et no paar, kolm, neli aastat on teda siin niimoodi aktiivselt pandud, siis tänased panijad on minu arust ikkagi niimoodi aru saanud, et kui ma selle NPK panen veel siis ära, kui öökülm oht on ja selle järel panen lämmastiku, et siis on kõik okei, et ütleme siis suured spetsialistid jaarast, kas see oleks siis okei niimoodi lihtsalt välja öeldes. Jah, et ma ise olen nüüd ka enda jaoks üks korraliku suure eeldu ära teinud selles vallas ja väga nagu põnev on näha, et kui sa võtad ikkagi toote valikud ette, siis sa hakkad mõistma, et miks mingid väetsed on positsioneeritud kas külvi alla või siis pealt väetamiseks. Ja sellepärast, et seal on nii need N kui B on koosnevad ikkagi mitmest nagu osast, et täna võib-olla põllumees juba keskendub sellele, et lämmastik on kaks erinevat vormi, on ammoonium lämmastik, nitraat lämmastik, tead, et taim tahab kiiret lämmastiku ka, mitte ammooniumit, aga võib-olla natukene selliseks vaeslapseks jäänud see fosfori osa just, et fosfor suuresti jaguneb ka, et sa saad paki pealt lugeda või kui sul hinnapakkumine tehakse, et seal on see üks suur number, aga see tähendab kokkuvõttes, mis on nagu üld fosfor seal sees, aga see sama fosfor jaguneb veel selleks nimetud nagu vees lahustuvaks fosforiks ja tsitraat lahustuvaks fosforiks. Ehk siis vees lahustuv fosfor on see, mis üldjuhul on enamalt koosneb nagu näiteks toode MAP, kus kõik see toode või fosfor on ilusti kiiresti küll taimel kätte saada, aga samas sa ükski taime kasuta seda fosforit kohe esimest kahe nädalaga ära. Et siin oli korra Mareki jutus ka toodud näide, et esimest kahe nädalaga läheb väga suur osa lukku sellest fosforist, aga lukku ta enamalt lähebki sellepärast, et see vees lahustuv fosfor, seda saab, kui sul näiteks mullal on pH korrast ära, et on madalam, sul on alumiinimit, rauda rohkem, siis seotaks see vees lahustu kiiresti nende alumiiniumi osakestega, sul on pH kõrgem, sul on kaltsiumi järelikult mullas rohkem, siis kaltsium seob selle fosfori ära ja taimel nagu ei jäägi sealt väga suurt osa kohe kätte. Aga see fosfor, see on nagu teine osa veel, mis on see tsitraat lahustuv fosfor, mida ei seota nii lihtsalt ära ja selle osakaalu tuleks hakata nagu toodetel jälgima, et kui sa paned taimele näiteks selle sama esimese kevadise fosfori, kus me teame näiteks, et siin kevadel varane temperatuurid ei ole nii kõrged, taim seda kohe nii palju ei kasuta, siis on hästi mõistlik see, et me paneme talle üks väikse osa, mida ta saab kohe siis selle kiirelt vees lahustuvalt kätte ja siis see teine, see tsitraat lahustuv, mis jääb sinna juure lähedale ootama, millal juurde teda reaalselt endal nagu küsib ja siis ta on kasutatav. Et sellasi me saame seda fosforit nagu kõik palju parem ära kasutada, mis me anname. Siin korraks oli see sama ajastuse küsimus veel Jaanuse poolt, et kuidas siis panna, et kas see NPK siis ennem pärast lämmastik hiljem, et seda võib-olla võiks arvestada selle sama NPK väetises oleva lämmastiku sisalduse järgi. Et kui seal on, näiteks siin tihti on madala lämmastikuga need esimesed kevadised NPK ringid ja nendel madala lämmastikuga toodetel kipub pigem olema ammoonium lämmastik rohkem, mida ta nagu nii ei saa selles madalas temperatuuris väga hästi kätte, kuna ammoonium lämmastikuga peab samamoodi hakkama käima nitrifikatsiooni protsess läbi ja kõik need asjad, mida meil kevadel ei ole, on temperatuure. Et siin jah, tulekski siis, kui sul on selline NPK, millel on pigem nagu ammoonium lämmastik on ülekaalus, siis minu soovitus on panna kohe kiirelt see lämmastik, kus on nitraat lämmastiku juures. Kui sul on selline lämmastik, kus sul on ta enam-vähem tasakaalus lämmastiku osa, siis võid natuke oodata selle järgmise ringiga.